sadar tapi nggak mau tahu gitu. Paham nggak sih? Oke, nanti untuk berikutnya next session mungkin kita buat lebih semangat referensi belajar ya. Udah follow kita dan juga dapat dari Amang J Simanjuntak. Waktu dan tempat kita persilahkan Amang. Sebelum saat nutup partikian. Oh, oke. Mau lihat perjodoh teh tu inang host Ya. perubahan kamu di rumahnya dulu. Baru girsang emang. Oh, Saropa baru di girsang. mana lu? Oke, so ngoni marang di hita sa luhuk na teh jamat ta. Ya ka nago ya ka parbinotoan jumuli badok mau lihat jala jumuli mabrasada biyak ka anon mulu tungarong na hurang lubi yak kapadohak ko teh amang teh. So tungarong hita nagabi mabain sa ada perdebatan. Ya. Alay masuk hita perjolo muse songo dia do tutu nabida ni inang buru gisangon isiro na berhak pasaton ulus sabu do tuju. Na perlu si garis bawah aku tu inang host songo inang tu ita saluhu na. Berbeda-beda do anon ditaringo di pangulahon diadat taringo tu ulus sabu do ulus tuju. Ya. Molo na sai hupar roha hor rupani adong do tulusesion napasaton ulus sabu do tujungon dia kesada uleon molarong namar na modding ate. Alay luar biasa naking hutangi taringot tu pembahasan on sudi sadado rupani dia ka amang madok ia napasaton ulus sabu ia na modding sada ama ikos siat tulangna. Ya. Alay buido do honok kutong ra on na masa di luar Samosir ubang silidung doh di timur. Alay masuk matu hami pertuba ausa diri pertuba mau. Memang di hami tuba pe nunga dong na mangihuton iya kana berbatasan no di mana tu hubang tu Samosir do tu timur. Taringot tu napasahaton ulos sabu do ulus tujong ditik ya dong na mar na modding ate. Alay sa marhadumu namang songoni tu inang host perjolo marajo hupat orang tiki persorang isada poso-poso. Mamuhay mahida siya napahuta huburu ate. Ditikin tapahuta buruta tulua ni anak ni raja. Tentu molonong adong berita silas ni roha siya buruta. Na perjolo si dohonok ko na berlujong mangadu yak berita silas ni rohai dang tulang na. Isiro na mangadu perjolo inong ngadu among na. Nakaring adong do hutangi siya mulai napahuta huburu hita na madok. Songo dia ru niya di hita habato ko ni nung tapahuta sa buruta tu hutani anak ni raja. Dung tapahuta dung adong dililiti adorra burutai adong do nambar tutuai adong do namanggora pamurot sungi dungi sahab mamuse tu nama busuri ise do namangula honon indaro hakku among nga do inong ngadang tulang na dung marharon na ulima burunor rupani berita silas ni roha dang purjolo ti pasahat tutulang na tu ise do tu inong nga do tu among na. Dung berita silas ni roha dapat ni among nga do inong nga turmalujong ma among nga do inong ngaon ima nataro nakaningan mabuan lapin. Napatuduhon nong sonang marang nong las rohan ya mata do inatay nong sorang sada pahupuna. Alay masuk mahita muse di kisari-hari do di pasahat ulos paropa jala isi do pasahaton ulos paropa. Tutu nga sepakat kita nakaninga didiki baru sorang sada poso-poso bawasan na di pasahat do lapin manang na ulos lapin. Alay lang di pasahat do pe ulos paropa. Di sari-hari do amanginang di pasahat ulos paropa dungadong pe muse gora-gora ni pamuruta. Na di patubasida do sada esa di pasorang ni pahupuna sida do di pahupuni na puna saburu. Roma among nga manang nasibatua na manang na hula-hula na mga dupi gokon ni pamuron na
dibuat masih berita di songoni nang ai ngute songoni nang ulos paropa alai di hati-hati gora-gora tu saluhu iyak kanaro boy pe nang ibotoni na mulyon dohot simetwe ni na mangulyon targora masude hula-hula alai isiro na pasahaton ulos paropa jelas di inarohaku yang guna pasahaton ulos paropa opunga do tupa hopura na pasahaton ulos paropa jala tulanga harus sipasahaton na disi ima nakaningan ulos pamubusi ima molo na masa hula hokami di luar tuba buasa gabe ro padohaku songoni amang do inang hamu saluhut na narong di komalon tentu na marhuta di luar tuba do au mangalak burus itu orang perlu samosir jala songoni do tong dan iulah di simatu aku ditikiro mahami paibat tu pahupuni simatu aku manang nayan aku manang naburuk tu jauh tu hutan simatu aku na berjolo hu pasahatami burukon tua bingan di simatu aku lo jelas di sima di pasah ulos paropa dung une di pasah upunga ulos paropa tu pahupuna roma pahu simatu aku pasahatamu maamang tua bingan ni laemu tulang ni pahupukon kupabikom ma tu tungkaneku las disima dipupus tungkaneku manang natulang ni yanakokku sima jujung ni yanakokku marhite imanaking natadokoni ulos ulos na pinasahan ni tulang ngay dang nga gabi ulos paropa na pinasahan ni tulang nga ulos pamubus do Ulos pamubus. Dalam merhadu memuji manusia nakingan di pembahasan urubani asa dapat hata naurokoni laid buat duhukna deh songon itu yakar dihita poparan si razabatak naung go luat gabi marasing-asing pangulahon yadat nakaning las roha begesa yakana ni orang muna siya dua samose hubang silidung songon nang sa timur alai lasman yan roha muna amang mabigi berita na siyan hamin sa tuba songon dia ma ditiki hamin na mangulahon pasahat ulos sabut do ulos tujung do haroroni ima nakaringan bohasa gabe hami hula-hula namanya saluhut yakana na sitawononi ditiki marsitawonon yaka pargelengon na molo di hutan nami terlumubi ma di sebagian balige lagu bodi sigupar habis syarat dohot porsea didiki marujungolu hela nami kami ma amang napasahaton sapukna didiki marujungolu buru nami kami dotong pasahaton sapukna lasongoni ba sebalikna didiki marujungolu hela nami kami mana pasahaton tujung buru nami songoni didiki marujung buru nami hamiro napasahaton tujung tu hela nami bohasa gabe songoni ala na dihami pertoba bagas do padohan ni manang nalapatan ni manaking ulos tujung na perjolo si dohonoko molorong na marujungo tu pinot parlisere na tuya otti has do di na tuya haila mo di imana makabeluhon ido ben nagabe dia pehon ulos tujungo di sima jujung na pahulipon si pareon na doho paudukon sima jujunga ala na hailao do ina mabelu jala merdomu susiro annam muse di hutanami di luat tu basatik ada kuboto manno di hubang ate ala dang naking berita tu si alai nungadong pembahasan sepata di luat timur manang dari pangaratuan di samping nga bro be bakkeni natana manang di samping nga bakkeni amatana nunga torro yak kadunga tuguna mangido hotu tulanga do hotu ula na asa terduka tujunga
di siala ala nasahala idao do tuju sada na maruzungulu sian pinopper sada na tua maka dang buyang ko sa tikos na inarohakku jala songonido molo berita di luar di bona pasugit nami pitor diuka tujung ni na mabel tujuan naha asa diri mangi na bebelum maju tersongod dia do duduk si tahun ni na di pamasa ni tu hatta tu imana nak songod ni nak tu keluarga ni na toras na pedua hon bohasa dang terdiuka tujung ni akan bebelu jala sanidon no marharoan gabi hami hula hula na mangka tujung do na basaton sapu molo di hita batak na kingarong do madok boy do piga heli sa ama marhaso hotan jala to hodi molo taberang dia ka perbadan saya donggo di siak kana tua na gabi 2 sampai 3 ya ka parsuduk bulunda manang alai molo talapati bohasa gabi adong 2 sampai 3 sorry pada ni kahita halak batak di molo taberang di perbadan alamat harawat desen namangido yakahagabeyon namar harawat sen namangido hagabeyon ala molo dihita halak batak molo suarong do pesi jujung baringin sai dijujuro ya nakonna mangalak buru muse asal dong generasi penerus babom margana atrasongonima molo taringot tu sih jadi molo di hutan nami saya guru tu hula-hula doang ko sa tikos na mangkuat tujung apalagi molo helanaon terjol mana jugul marmaul do hula-hula di hutan nami mangkuat tujung ni helana molo di hutan nami molo dong iya ka ama na mabalu manang na ina na mabalu say di igil do say di pangido do tu na mabalu asa ho mari mana di hautan na asa unang gabi musay mana mangalak buru manang na gabi marhamulia musay molo buru do naung mabalu jala oddo na gabi bumerang di hita halak batak molo adong sada ina mga marhamulia muse ditik kimangulahon aka ada silas ni roha do songoni na aka ada habut ni roha gabe marswali ma hinorhoni isedo napasahat to niya kasi pasahat na jadi jelas sudah di sana mang molo taringot tu yak kapangulian yak ada taringot tu napasahat to ulos sabut do tujung molo dihami halat tu ba boy do honok mayoritas hula-hula ma namanya non saluhukna jala napasahaton ulos paropa di hamituga dang hula-hula dang natulangi namarha sorangan upung do jala hulala molo talapati de jala taparrohahon yak pangulahon ni napasahaton ulos paropai baik ia no di luar hubang, baik di luar Siridung, baik di luar Samosir upung nga doon napasator ulos paropa alay molo so adong upung na be mga lahata maparjulo hula-hula na tuy botona ito yang ko sa tikos na dangaw do pasahat ton ulos paropa tubereon ikon inong tadope iko si matua mudu pele alay ala nong perjolo do si matua natoras nami si matua mu inong ta ito au ma panggat tini inong ta naung au ma among ta naung au ma inong ta atar songo di noraku mulut taringot na basatur ulos par pasinakingani jadi taringot dia karagam nakaring na dibahas muna di komal-komalon at ima taringot tuwa kanamate purpur mang nama topas tatareng, mang nama tibul ulu, mang na sari matua, satu na saur matua mau digulung. Indaro aku danggo betik kita lawa bahasi. Alana songon natwari sada huparrohahon kumal lituanon. Jamuelu ranga tutu bate, ito nan.
Jampi itu sebenarnya namang paling deleng. Jadi tersongoni main naruh aku di hamu amanami do di hamu ya hamu amang songoni nang inang taringot tu ise do napasahaton ulus sabut ulus tujuh dohono si dohono ku bolo taringot na niulah ni persamo ser hubang silidung dang pola husang kali alam memang songoni do nama saya sida alai kirim roh aku deh molo pe hola kami sapisi kami pertuba na mangulau si songoni ko jalo hamuman ya di hamu amanami mula dong dihita mangulahun adat yakka na merujung boli ima pandabot to manginang horas mahita na urang lobi jumulo marsatabi marsitutura kita asalam denggan yakka parsaurata di mangulahun adaton songoni ma pinasaha matuinang host bisa. Iya, luar biasa ya. Untuk pembahasan dari Abang Jesse Manjuntak. Nah, berikutnya untuk peserta kita di sini masih ada tambahan Amang. Sebelum kita jawab dulu ya pertanyaan dari Amang Bava Viola Silaban. Molo moding. Ini untuk pertanyaan terakhir ya. Kita pasap mau tu Amang Royal Sinaga. Molo moding sadana tua-tua HP akageleng na nunga parjolo moding tinggal pahok puna aha do guarni ulaon nei. Nah, tapasa matu Amang Royal Sinaga. Molo moding sana na tua-tua tapi anak konna Nunga parjolo moding. Iya, Amang. Nunga parjolo moding na. Jadi tinggal pahopuna ma. Aha ma ulon na inna. Cetabi hos arong do pindah tinggal ya anak konna. Dangadong be Amang hola pahopuna na main na hola pahopu. Oh, habis sudah. Tinggal pahopuna na ma. Aha ma ulon na inna. Baik Mbak Papa Royal. Ima, alepat dapat tu madu ate. Iya, siap. Udangi ngapalai pasaha positif bahasa benerang gon. Tak tolak pun yang bangalusion. Alai pad dapat mak songop panibangion. Dangi panibangion mabinaw. Mabe numarel sudah puang dang nahiaru pe tinai lihot jalan nang hiamu se niti usuk malang nagurek-gurek karingok pinasongan. Alai baliga honi ba usi pareon dan lumugi ma dihami paparan ni daw pung si Rajalut. Iya hami si Rajalut tung nungain isinaga situ morangi erasongoni marong pertipa na hirado dah alai isitu morang herasongoni ay isunnya namang i basiha situ morang imana manya lumehe manuri-nuri honi alai paddohani adong anak kon nunga jumolo pahuppu mamuse nagabe mangulahon ulaon na atong molotari paddohani manang napiga pe paparan manang napiga pe anak konna igurek-gurek ni manang jujur ni ngoduna hok doi hata hononna i anak konna sianu boruna sianu kahopuna sianu marhite paddohani hok do guarni imana tohak ni guarni manai molohok do saluhu na anak konnai marhasohotan marpinokpar kaurmatu ado nanggulan ni mana ima amat kana marujungi hok do ibana saurmatua ala itu tu ipangulahon nai dang be anak konna be mangulahon pahopuna nama isomma manigati hita taru pada toh ni pahoppu doh anak daum manongai naga besuk-sukum mangulahi molo huninina gabe anak mangulahi alain go pahoppu do pahoppu isoddo na so boy hubai padabot paringot tu si alain go partording ni na tua-tuai ho doi nagabe taur matua tongoni mapadapok siani ba pinatape mahudo ngamba manik kopi dang boy hubain Iya. pangari itu. Mungkin ada tanggapan, masukan lain tambahan dari orang tua kita di atas?
Manang naong hea mangulah namang. Baik mungkin sian Bapak Manalu, baik sian amang kombur, manang amang desa adat, boy do mana baik amang. Baca Mang Boru, baca Mang Boru. Lihat Wala ate ma ay ketua di WIP na nung mga lian panorangan Oh. ba kita magda Oh, alena oke. kan si kelas Sian amang kombur nung ngasih jadi. paka tau iya ngasih paka tau nang dono ko songono mamereng perguling na rugabi parpyak nabatan na natubu taharuan ya terlepas mudeng amat tayang nga perjulok kagiling na anak na alay ako guarni amat tay ay dorang somo dengan kagiling nga sarmo tuwe mana dang moding do pebana amat tay aleng mamar hang sotak ke sudah geleng ngatong irok ni mana sa rumah tua kan ba nga sa rumah tua be hoda ba nga sohok bisudi ka geleng mo inna di aleng nak ani jadi sepakat mau tu padok ni damang nakangani nama do ya tong do go aron ni sa rumah tua di pangulahonon so narok ni ala pa hoppo boy mara dang be songolas ni rohani na somal be raula no aleng boy tareng ipahoppo na mangulahon nama ada ngarong hina orang na alanya ha justru out suramangulu pe anak ni namod dingon atong do pahoppu gabe bohag bona gordang dako boto asing di luat nasing mulai sama siron saya tong do pahoppu pangguarani na gabe bona gordang ni berisan baru piaso anak nasyakkan jadi neng lepatan ni sidang donoku luar biasa do peranan ni pahoppu di hita ulur ngalak bata di apalagi na molo modding manang opung na kaniro gari ada sangat ni sarana tua modding marhite pahoppu pangguaran na apalagi bawa mse pahoppu pangguarina so ni ma tanggapas siya na host. Oke. Terima kasih untuk amang kombur adat. Berikutnya tadi ada amang desa adat yang ingin memberikan masukan lagi. Boleh Mang, waktu dan tempat kita persilahkan. Asa masuk kita tuh partikyata. Mau lihatnya di Ibu Hos, alai sudah naga beta bahan nekaninganinga dia lusi amang kobur do royal tersingot ai mulo nak pesoma tua netua-tuai anggoduk sorma tua patadaho dido guarna sorma tua songone dokon ni amang kobur nakaning natape so matua dope berarti hata matua malos bulung-bulung siat tanganin nasida jadi di pangguaron nakaningani alai bolo dia karena tilahau ni mana terus ada toh hori hata itu mana do tu noksor matuon tilah matua mau na tua inama tu noksor matuon cuman bolo tu ngadok kena kanik pertanyaan na gabe Abdul Lison ada mungkin dokter lusan mungkin pas dia waktu na makatai wa bolo hon boru ni nasida buido hono sorma tua buido boleh utanami tang buido hono secara keseluruhan asal ma nang marpahoppu nasida helanaon marpahoppu satu nomor nini buido baik kami gabi adat nasorma tua mau lihat oras Iya, Ima tanggapan daripada orang tua kita. Adong dope masukan atau tanggapan dari para peserta? Sao tiga deh. Alani waktu do holan hola penjabaran nasarima tu kita nonton sorma tu orang saya saja song nerok nyaman bisa ada kan ini molo hola bulu nggak boleh hulau kami sorma tu ini Tapi mau lihat niya partikia namang nga tulo jom lobby hita mabahas to nalerang marna sidung ate. ale asado kan berlanjutan na hosda Oke. Topik si Bason. ya ale molo tanggapas siya now tu berikut naman nang musay tabahe so molo hola boru do nang penung amarha mulia sude boru nei molo amat do dang boy ni sorma tua molo hola nana do sude geleng na nang pemarhasi kopa sude anak nei dang boy totong do hono ni sorma tua alania
dang gabi jol mana gabi ikko maranak marboru molo so gabi beratti sormetua ima to sanau hadu amma meseta tabes Oke, oke, oke. Ya, ala dari mamang melatih mah di sudah karena tua-tua na nunga naik turun tahun nagabe sebagai pembuka agar kita semua para peserta yang menyaksikan di sini juga dapat memahami dan semoga juga melalui room ini kita dapat semakin melestarikan budaya kita ini ya surang magwat ya mang. Jadi sa mahita tu statement closing ngalana memang ngasaha be tu partikyata jalanga hupalobi peto ngamang. Ale memang dohar orang saya tikyon nga 3 jam. Biasa hita live 2 jam, 2,5 jam, 3 jam nga paling leling yo nga 3 jam lobi ale lang marna saya ala nita boni pembahasa tahun. Oke lah, jadi kita akan masuk ke bagian statement closing. Singkat padat dan jelas dimulailah dari Bapak Blue Hairs Manalu, baru nanti seterusnya sampai ke Amang Arah. Oke Bapak Blue Hairs, waktu dan tempat kita persilahkan. Oke, mulai ate na boro. Mulai ate matong dito sa no matong gajang tiki na hita nakingani jala memang toro tabado parbinotoan jala au naking arong penjelasan san halak si majutak amang si majutak itu ido tong nang sironok mo molo hita amang dang disotang narong na penyalahkan. Cuman na cerita ngodang arong na menjelaskan sungguh dia tentang pemahaman nasian lagu boti. Jala anak molo nong molo buka sal lotak nayan nong gabi gajaki do tongo anak molo margeser kita tuh akora sa tulang na sudi buru bitong tulang na ya on sama-sama kita bata do iya mungkin berbeda idolina sida tulang do sudi jadi on akan di pembahasan lain mungkin nong jala rong nan tong sa selatan do anak kok kan asal di 4 orang sono do molo dihami kan on ko ngatabu na budari saat tu naking hurok narong majana nakok na sampai digin nakok dari nakok ala amang di 5 juta mulai ate mamang jadi mulai ate man tong nang dia ka nama bigi-bigi sa toro jadi molope adong naking hamu masuk di tonga-tonga masuk di ujung masuk di dia ketepatan molo perwahon di YouTube ngatayang on ngadong be di YouTube videonya di share jadi boy di sihita ayo ro naking masuk di tonga-tonga urang dapot duto ngadong di siku bereng odo tong guarni YouTube na. Jadi molo penjelasan apa lengkap do bereng di sini, lengkap sudah di sini. Buka jalan auto sudah di sini ati pedang songonon promakna. Di sidang adong gambar kula suara do. Ale dapok do tong penjelasan di. Iya. Boy manong ani di totona kadongan unang gabi bingung saya sudah disukun mulak HP ngai bahas nak ngatuntas ada di suku mesti di pertanyaan di ujung mesti songonon. Di boy amang molo na orang takas boy di YouTube kita buka. Di sini mana? Jadi mau lihat tema di akala amang penjelasan nang atung takas naking udang tabe perbinotoan. Ala muse song natarokoni molo waktu do tabain bepituari pitu borong ipe gubereng oro do kurang do molo pangatusyo kumabasa dang olo selesai alai bahola non anong do petik ya kamar sugut ala tayang muse ida tulu heli sa minggu kan baboyari rebu ta buka topik tabo song no muse naking sebenarnya topikon nungahya cuman ala permintaan arong mese madokon dibuka benar dibahas judul napas songono nungahnya terbahas di tikinang salpo jadi molo pedang boy di alusi hami di son langsung sudi aka suku-suku namar teping itu oru mungkin arong aka waktu mese di tikinan yang ro boy terbahas lebih lengkap nak molo tung arong pehami nasalan manang nagawi puna kong arong songon sempak songon na adong menurut tahu songon dang na dia nian gua rapi akan na dua songon itu sipata marang pastor roha ba dang pala na dia ngoni ido molo hal diskusi sipata songon ido oro do topu dang masuk tu roha gabi adong akan na kesal adong na boha ala yakin au mungkin ni tu ke depan na dang na gabi adong tu rohai biasa dei sebatas di diskusi ordei mungkin dia hari marsugut etik na sejalan di batu na sida di topik-topik lain dirang adong dihame mo songok kami na markobur di zona lang biasa piga-piga sonong biasa ro tiba di sada topik kok kita berseberangan mungkin di topik lain sugu sapat dapot do di topik marsugut ni berseberangan buhido di topik na lain sejalan jadi mulai ate ma di akarongan mulai ate ma di nama bigi sa toro ya karina rom se hita pajupa di bagas alas roha salam perhorasan masana usong lima laporu tak bayi dong ama. Iya, itulah statement closing dari Bapak
Blue Hairs Manalo ya, untuk kita semua peserta yang ada di sini juga dan untuk orang tua kita yang di atas. Oke, berikutnya kita berikan waktu dan kesempatan untuk Amang Desa Adat Ragi Hotang. Berikan statement closingnya, Mang. Mau lihat orang salurna inilah kekayaan budaya kita, walaupun kita sama-sama halak Batak takui doi yang beda do siapor naina. Jadi harga kudo nakadapok ni amang nakaningani natape idokon dawat tu si amang mau lihat mak alai natong pabuaon semua dia horzaun nami mulu horza biusan ana nang ulah kami dulu sepakat do horja dari nang gimana ada naungnya dat tuh Musim gue nakaningan asaboy gabi ang referensina nang gabi saling menyalahkan basa mulu hatasari adong nani sarihonna mulu noksaur dan adong benani sarihonna makana kami pada tahun kira tahun 1000 tahun 2000 hingoti naung digabeo kami mai mulu adong nama tua natape hoboru alengasi ngamar hamuliat sudi marhasota pino parsaboru ugabeo kami memang raja alai bolu sotu terima pe di luar nas mulu kamu tuh nami ngai gabeo kami berarti ada otonomi secara khusus di daerah tentang penentuan adat dan gabe salauno adat songon kaningan ido amang 5 juta tarsingo hami ditoba api pe pertoba amang alai bolu hami ido pe kami siat tulang do saput mulu bawa namoding tarsongonima nabui rupaninga dengan elatoro menggali budaya mengambil filosofi per daerah alana asing do hasomala ni sada-sada luat tuluat ni akadongan beido igabio kami mau lihat ma selam tamba maka di parbinotoan ni batalu mobi mau lihat ma tujulanon Horas Eliator. Iya, Horas untuk Amang Desa Adat Ragi Hotang. Nantung nang male pertiket tong di rumtown sada-sada kesenangan dotong di hami amang alana nunga olo amang tong bergabung di Room Edukasion. Oke, berikutnya kita berikan waktu dan kesempatan untuk Amang Kombur Adat Batak untuk memberikan statement closing. Molate manang dia kana tutuan ni besaluhu na digijang song ni manang ditoro. Jadi kobarro pan itu kapat doan nak kanengani molope marid barbe dia kapangulo honot tadi adati Pelias memang natuan nagabe masalah kami alai nanang perlu do hitam mangarang-rangi sungguh dia do di mulanai ditaring otadati di atas sarmatua molo penak kaning idok damang molo ngasih kok sudah nang kolab boru nggak boleh tong sarmatua gabe jala horas memang wa beno nalani agama teiro isalah hon agama teh hita gabe manguli holan alani mangalugi hagabion iru mabben sa sitongna alana na julu dengan larangan pokoknya saya lilik suarung anak nggak menguli terus saya lilik suarung boruna menguli terus holalao mengalubba asa saurma itu nah dan rupanya naga ikon tirut taidang alai ikut pabau dotong kebenaran ni na jului tadi do tujuan amang dan naga berupani asek kusarupa sudi ada teh dang dah amanginang dah jadi hobar matu topikon host ulus nakaningani mulat do tupat do haki ulus itu bukan hanya sekedar cenderamata ataupun sekedar aksesoris ataupun sekedar seremonial, tetapi pada awalnya bahwa ulus itu adalah berupa pakaian, di mana manusia itu harus berpakaian supaya tidak kedinginan dan juga supaya tidak kepanasan. Lapatan dari Siamanginang, pahean nih habatakon, tung mesekip bodoh, mau pola tahatai di pahean nih halak batak. Dang na holan baju-baju ipe alai nang dohonok kulisi ulosi nagabi pahean nagabi baju-baju alai bodo museon tamaknai lebih tinggi gabi boda dong tisi pertahanan alai nani dok nah haro pertahanan ni ima tangi yang di hula-hula teh dang na jima na uro amang ate hosuda alai ulosi gabi baju-baju mei gabi baju jirah mei gabi pahean na ho mei dihita ala nung ngamar dongat tangi yang ni sian hula-hula ta gabi haji mak merihita merihita tangi yang ni hula-hula aledang na haji mak na orok tu akan nasing na jadi husipuli mainang hos husipuli mainang da ulus suri-suri rio-rio di tonga-tonga merparangi mehita na uli asa mau lupa sian roha
Matutu. Iya. Terima kasih untuk Amang Kombur Adat Batak ya. Oke, berikutnya kita berikan waktu dan kesempatan untuk Amang Royal Sinaga memberikan statement closing. Gabe mahoras mau lihat ma dihita saluhuk na digijang madak suak songoni manang ditoru. Molado ngakapadohani ina marhujo luhu pudi. Akana ulinai matapeot. Na jelas bolope margaur marsaur hita di rumon. Manguhel. Iyak kasyabata hotai manabaya kapar binoto may dihita sa luhu na. Iyak ka na makatahon na digijak suak songonima do na manangin na ditoru. Tahalas summa rum eliatoron dalat tamarsaor marnonang marlaning na manguhel manabba parbinoto do dihita sa luhu na ditoru suak songonima na do digijang atau kusipuli mapadoa siyanau alarun dapok may partikial lauk sibulat tamana rum taon hatani na tua-tua na mandog giring-giring margosta-gosta sako di padingdingan horas mahita sa luhu na madopakon parsaudian horas mau lihat marihita Matutu. Iya, kita juga berterima kasih kepada Amang Royal Sinaga ya. Oke, berikutnya kita berikan waktu dan kesempatan untuk Amang Sinaga 14 untuk memberikan statement dan closing. Mau lihat di itu di host. Ya. Masalah untuk topik unga sabi nakkinate. Jadi menari penjimpulan songom statement closing. Ya. Artinya ibape akka ulauni ima koridor nanang siulahonon ni halak Batak. Ulos media yang dipakai untuk melaksanakan adat Batak, tidak ada salahnya. Jadi tuaka generasi na poso sudah akan dihatai ikut do diulahoni molo adong masa dihalak kita Batak. Molo Batak do hita. Bahasa ibasoni adong do na terjadi di halak Batak. Adong ma na tua-tua muding dang ada kula-ulara dang ada ulos-ulos nama benulos. Maaf kata tanda kutip gabi songon nama nanom pinahan inna. Jadi ima asa dibayar ada asa sangat sangat tubuh sangat diparmat muding ni ada Batak. Jadi tahalasum may jala unang kita maila halak Batak. Jadi tuak kadongan kami nada di atas nada di komalo dang namalo kami. Alai ima nabui diberek kami na biasa na diulahono. Dang nidok kami na nidok nami iko pasti i. Jadi idot do asa molodong akka edukasi terbuka do nyon ibayan ito hoson elator. Naik kita tugijang tabay pendapat ta. Alai molotong pe adong akka hata na salpo unang gabi tabay ni gabi prabadan. Kita akan tua-tua nada di komalon hatua mah kita namak katayo. Boy do toho di iba di dongan niba dan toho. Do boy paksa hono ni. Ido kita sebagai na halak Batak na mangatusi adat do nama kata na mangatusi sopan santun. Jadi songo panipuli itu host. Arong do hata nama do. Pago hudalin da pago taruge. Mol juga dong kahata na tadi. Madong kahata na sala tadi ma ita pauli. Tujuan narion horas ma Matutu horas. Iya, terima kasih untuk Amang Sinaga 14 kami ya. Oke, berikutnya tapasahat ma tu Amang J Simanjuntak untuk memberikan statement closing Amang. Waktu dan tempat kita persilahkan. Oke, mau lihat ada sete bitakas do suaraku sepata ya ka suara ni ka amata kurang takas du bagi sepata putus-putus. Dia apa pala takas do Takas Amang? do inang. Takas ya namang. Oke. Mau lihat mah dihita sa luhupna teh luar biasa taring waktu komalon napa hotop parada to dihita halak Batak. Alai adong do padohan ni tua-tua ya hutan. Ada na pilukan yung puta si julu-julu tubuh gabi ruh ni paranguluan do dihita molo hot hita magulaon ada na pilukan yung putay. Ima ya na gabi hukutip padohan niya padohan ni sada na tua-tua. Alay berjuru adora sa hututu pakatayoko tuamang kobur setabi bunod diamang
taringot tu padohan ni ulos nagabi baju-baju au kurak sapat dapo do tu ama. Molo uloso dihita halak Batak bagian daripada adat nasakral do. Alanya udok si songoni disudehi tanah pasahaton ulos adonggo torsa-torsana. Jala menurut ulaoni do hita tapasaha ulos hatasongo dia do ulos si pasahatot tadi sada-sada ulau. Ima padohaku dang nagabi sekedar holab baju-baju amang koburat ya setiap bolo dia amang. Jadi di dusni rohat tadi pertikianon dang adok kita nagabi marsijuk kita nagabi si pangidok kutu hita. Molo hita ya kana pinajolo dia ka donga samargata molo adong na berlaina luat hita mangulahona dati. Tajalo ma adat na diluat ni natatopoti jala na hita pe naro madapoton hutania sida iko songo dia ma adat na diulao diluati ba ima taulahon asa unang gabi adong di hita na mangulahon adat ya keperdebatan taringot tu hajong-jongon ni adat ta ima sere padohaku alai didikyon luar biasa magabe hita bahan manabayak kaperbinotoan sudedo hita halak Batak ya kana bisuk napis teralai dak sude hita namar bisuk didik tidak mengulahun adaton sirono kuli hita saluhuna molo siap pangiduan di hita ya kana pinajulu mengulahun adat kembali mahita tu ada aslina unang gabi tabuhabuhai ya ka adat na masa di pangarap tatabe gabe sursar adat di Habatako dang hot filosofinya dati jala dang denggabe adati niulahon hinorhon ni yakka nagudang na mabuka yakka adat na baru. Horas madi hita salu na ima paduha siyanao asado horum masang paduhan yakka na dua-dua de. Sibora na perguk may lagi-lagi horas mahita jala mamora saluhu na. Ditupaki asido tua na siya amat marturi bata. Matutu. Iya, itulah dia dari Amang Simanjuntak ya. Kita juga mengucapkan terima kasih banyak kepada Mang J Simanjuntak yang udah hadir di tengah-tengah pembahasan room edukasi kita. Oke, berikutnya kita pasahat mah partikian tu Amang Ara Amat Raja untuk memberikan statement closing. Puji Tuhan, mau lihat tema di tasaluhuna, mau lihat tema di host, mau lihat tema diaka dongan na muncul na di komalodo aka na adong na di toru. Molo statement closing siya nao pertama ima molo hita mabain sada padapot anggia manian unang na tudos na taulahon gabehi ador sipayu huti huton. Alai ala adong do patokan ni oputta na jolo nama bayan tuho dot adat Batak boy may hita marpatokasyan ni alana molo na opung tado sa diri no ando bapata na buy sala doy alai molo lao hita nakko tugijang aha do na ni patupa ni oputta na jolo ima na mabahas di partukuan pigahali halaho mabahas di partukuan ido sahat tu saun nanti alai di tengah dalan gudang mon melenceng dengan perbedaan pengikisan budaya yang saya bilang tadi. Alai khusus tu sadarion. Mau lihat tema di host, mau lihat tema di hita saluhuna, jala molo upai hutihu donak kining tentang ulos saput, dohot ulos tujung. Siapa yang berhak memberikan ulos saput dan ulos tujung serta apa peran hula-hula dan tulang di kedua belah pihak istri dan suami. Molo secara umum nunga di pos B huhilala. Molo do adom do pena hurang, mari kita baca buku ke atas kita cari lagi. Jadi molo parbinoto aku pakatayota khusus pakatayota nasoreon mungkin awoi bera taatusi do takas jala
Dokonokku ma songon ni dok ni na tua-tua. Harbanga do dalat tuhuta balatu do sahat dalat tujebu. Akka pengalaman do akka hata nauli naukta dapot nasiak komalon khusus sadarion saya bonokta mayatong tu tonga-tonga ni jebu. Bujur. Asa disuruh Matutu. Liling mahita mangulu, saha ma tu parhorasan, saha ma tu panggabean. Mauliate, horas ma dihita kami. Iya. Terima kasih juga untuk Amang Ara, Amat Taraja, dan untuk seluruh peserta ya. Ada Bapak Bluas Manalu, ada Amang Desa Adat Ragi Hotang, ada Amang Adat Kombur Adat Batak, ada Amang Royal Sinaga, Amang Sinaga 14, Amang Jesiman Cuntak, dan para peserta kita juga yang tadi sudah naik dan turun, dan para peserta yang masih menyaksikan dimanapun. Itulah arahan nasihat daripada orang tua kita. Molo hata madokon dolok ni labu tua hatubuan ni si martolu akka podanina tua-tua si padenggan ngolu-ngolu. Jadi semoga dari room ini kita dapat lebih memahami apa itu budaya Batak, dan tetap seperti biasa Manginang, kamu boleh mengikuti zaman tapi jangan pernah tinggalkan budayamu. Oke, seperti biasa Manginang, tetap doakan pekerjaanmu, kerjakan doamu supaya berkat terus mengalir. Mungkin sekian dulu untuk room edukasi kita di malam hari ini. Saya mengucapkan terima kasih, selamat malam, shalom, horas, menjua-jua, enjua-jua untuk kita semua. Oke, sampai bertemu lagi untuk di live kita berikutnya Manginang dan seluruh peserta. Relator Batak Unik dimanapun berada, jangan lupa saksikan live kami di hari Senin, Rabu, dan Jumat di jam 4 sore. Kalau kamu punya pengetahuan tentang budaya Batak, kamu boleh naik untuk menjadi narasumber. Kalau kamu masih sama-sama ingin belajar, kamu boleh tetap naik, bertanya, dan memberikan pendapat tentang live kita di hari Senin, Rabu, dan Jumat. Pembahasan lengkapnya ada di YouTube kita, yaitu Relator Batak Unik. Yuk, jaga budaya Batak dengan ikut berbicara dan berbagi ilmu tentang budaya Batak. Terima kasih.